nje ko yagira business zibiri, imwe iri physique iyindi tuza kuyisanga kuri internet. Ni telefone yawe hamwe n'amamega yawe, niyo mitahe gusa ukeneye kugira iyi business ushobore kuyironkamo n'amaburiburi $15 kundwi. Je le dis et je répète, kundwi. Ni wayikora ntuzobora umurundi wa mbere uyikoze ku butaka bw'u Burundi iri kirakora abarundi batari bake, ahubwo gusa ni bya bindi abarundi dufise ukuntu twikorera utuntu twacu, mugabo nanje utwo tundaheza nkadufindura nkacana tubazanira Banwanyi ba We Talk Business, turabaramukije aho muherereye hose. Ni Shadow muri kumwe nje ko yagira business zibiri, imwe iri physique iyindi tuza kuyisanga kuri internet. Get rich or die trying, never stop learning. Alright, banwanyi ba We Talk Business, nibaza muramaze kuba mubimenyera yuko hano kuri We Talk Business, haba ari kuri YouTube, haba ari kuri Facebook, bataragira sabone hariya kuri follow hariya kuri Facebook, mugende munyaragase kuko yagigwayo ibi biganiro nyene tuba tugenda turacisha ngaha, turagenda tukongera tukabitsimbataza kugira woroherwa na YouTube aronka ubumenyi buciye kuri We Talk Business. Nubu koresha Facebook cyane nawe nyene aronke ubumenyi bwinshi cyane bwose. Uwundi munsi naho muzoyisanga twageze nahi wanyu ku bantu bakoresha TikTok. Alright, ni uruhe rundi rubuga mwifuza yuko twokorera ko twebwe abanwanyi ba We Talk Business kugira peut-être bikorohereze mu mikorero yawe. Alright, meshereza mi tugiye kuyaga business zibiri, agapapuro n'ikaramu, tugende twandike business zibiri, ndabereke ibintu abantu bagiye barafisha ubusa kandi birimo amafaranga menshi cyane gose. Ubu nyene ucugenda wewe nimba utari umworozi, ucugenda ubu nyene nawe bijya bintu ngira ndakubwire uvyegeranye ugende kubidandaza ku borozi. Nimba uri umworozi naho iyi product ukabahora uyita kandi uzi yuko ivyorogwa vyawe byo bikonsoma, meshereza mi stop s'il vous plaît. Niyo mpamvu turinga kuri We Talk Business kugira twige umwanya ku mwanya kugira tubazanire ibintu twize guhera ku cambere kushitsa ku canyuma, muga tubibahereza hamwe muvuga nti wow, ati We Talk Business yajango yaratevye. Niyo mpamvu rero business ya mbere ngiye kubabwira ni business nize ko ndahera ku cambere ndashika ku canyuma, ndavuga ni kubera iki iyi produit abantu bayita kandi iri très important kandi ari produit iri ngira kamaro. Meshereza ami twese twarakuze tubona ibitungwa, ugasanga ivyo bitungwa mu bintu bigiye gufungura, umuntu ashobora gushiramwo umunyu, umuntu ashobora gushiramwo isabuni kugira ikiya gitungwa gishobore kuza kugira akayabagu. Nagira ndababwire mu miterere y'igiterwa bita ikigori, kirakura hanyuma kimaze gukura zijya ntete zigaburirwa na kijya bita igitiritiri. Hanyuma kiya gitiritiri zijya ntete zimaze kuronka ivyo gikeneye, zijya ntete donc ntiziba zigikonsoma ibivuye muri ca gitiritiri. No kuvuga le reste vyari kuba consommer na zijya ntete bica bisigara muri kijya gitiritiri. Ikibazo camenda kubaje ni kubera iki kiya gitiritiri ugitakaza? Ese nakaye kandi kamaro warumaze kumenya ko ukoresha kino gitiritiri? Ibintu vya mbere bibiri nsanzwe nzi yuko bikoreshwa cyane gose ku rugero rushimishije mu bindi bihugu ariko atari mu gihugu, atari muri bihugu vya hano hafi iwacu, ni yuko ijya bitiritiri abantu benshi baca babisya hanyuma bakaca babirimisha ibizinu. Ico nico kintu abantu benshi cyane gose bari basanzwe bazi
ku kintu bita igitiritiri. Ariko rero uyu munsi iyo niyo message ya mbere ndakuzaniye. Message ya kabiri ndakuzaniye niyo ikindi kintu gikomeye cyane wokoresha igitiritiri hano iwacu. Ndakunze kubona abantu gasanga bivaye n'umwimbu barose w'ibigori bafise nk'ibitiritiri toni zinga toni 5. Nagira ndakubwira meshereza mino product très important ku bitungwa. Ijya produit uzobona abantu benshi iyo basaruye uri nk'amavoka bijya vy'amavoka ibitungwa birabifungura. Mbere iyo abantu basaruye umuceri ijya sondori ni ikintu gikomeye cyane ku bitungwa. Ariko nagira ndakubwire ni kubera iki abantu mwatevye kumenya yuko igitiritiri umuntu ashobora kugisya hanyuma akagikuramwo produit ikomeye cyane gose, ikiribwa gikomeye cyane gose ushobora guhereza inka canke ingurube canke impene. Mesherezami iki kintu ucandika ahantu ucane gose kandi ucugenda uze kutubwira ahubwo muri commentaire ati kuva numvise video ati maze imisi inganuku ati narabonye yuko ari produit bino bitungwa bya hani wacu bikonsoma cyane gose. Business igira kangahe inyegeje inyuma yiyo mbega bijya bitiritiri biza gusebwa n'imashini meze gute? Ese ntumva yuko ari yindi business ivutse ubwo nyene yo kumenya ingene wokora imashini iza gusya bitiritiri? Hari abantu benshi ndamaze kugira ubushakashatsi bw'ahantu henshi badandariza aya ibitungwa bifungura. Hari ibiribwa usanga bitava hano iwacu ariko atari ko byari bihabuze, ahubwo ari uko bihari mugabo abantu bakavyima agaciro. Ugasanga bari kwararondera amagufa bakayasya bakayashira muri bijya bifungura ibitungwa, bakahiga n'ibindi vyinshi. Umunsi umwe nzobazanira umuhinga muri byo abigishe do A Z hamwe uwo ari wese azovuga nti iki cigwa kabisa kinyunguye vyinshi. C'est très important mes chers amis. Business rero nagenda babwire muri iki navuze business nyinshi muri business imwe, ariko menye yuko bijya bitiritiri ari ingaburo nziza cyane gose ku nka, ari ingaburo nziza cyane gose kuki ku ngurube meme no ku mpene. Mu gihe wamaze kubisya hanyuma ubisye ugashiramo amazi, umaze gushiramo amazi ukacugerageza ugashiramo nk'umunyu mu gihe ubona itari kirabijya ku murindi ushaka ko, canke ugashiramo isabune mu gihe wamaze kubigira biri liquide, biza gutuma ijya nka iza gukamwa amata menshi cyane. Iyi ni imwe rero muri business udakwiye kwirengagiza mu gihe uri muri babandi baborozi. Dufise abantu benshi mu gihugu cy'u Burundi bafise amararo y'inka, bafise amararo y'inkoko, bafise amararo y'iki niki. Iyi ni business imwe muri business udakwiye kwirengagiza. Dufise abantu benshi bari muri diaspora usanga bororeye ivyororwa byabo ngaha mu Burundi. Iyi business ni yanyu muyirengagize. Alright. Business ya kabiri ngiye kubabwira mesherezami, business ugusaba zero capitale. Ukira kuba ufise telefone yawe ufise n'amamega, ivyo nivyo bintu bibiri igusaba. Ni business yoroshe cyane gose. Ndabibutse gatoya nagiye ndababwira business nyinshi ngaha kuri WeTalk Business, reka nongera ndazikwibutse. Ni wumva utigeze kuzibona aya opportunity kaba yaragucitse, ucuvyandika muri commentaire cyangwa uvyanditse kuri Facebook ahari hose, canke muri groupe ya WhatsApp ya community ya WeTalk Business. Ucutubwira nti subira mu mpereze ya linki y'ikiganiro runaka, canke ugende mu biganiro twagiye turahera ko harimo business zimwe muri business ngira ndakubwire ava yuko ndakubwira iyi business ushobora gukora atamutaye na mutoya ukoresheje kuri uyu munsi. Narababwiye business ya mbere nababwiye ni business ya Popo Live. Business yakoze abantu benshi, n'uyu munsi rikirakora abantu barenga 2,000 by'abarundi by'abadamu hamwe n'abigeme, kandi kirabafasha cyane gose kuronka amafaranga. Ni business ukoresha umutayi wa telefone hamwe n'amamega gusa.
business ya kabiri nagenda babwira muri kahise mu video yagera canga kuri WeTalk Business ni business ya LinkedIn, ingene ushobora gukotesha account za LinkedIn ukagenda urironkera amafaranga kundwi canke ku munsi. Mbere narongenda nababwira ni ntambamye benshi bakunda kugira mu gukotesha mu account, mbere ningene wo kwirinda kugira account yawe ntigire ikibazo na gitoya. Izo video zose ngaha kuri WeTalk Business kuri kaminuza ngaha narizibahaye. Business yindi nagenda babwira harabambajije business ya Royalty, nawe nyene naragenda babwira ivyayo aha kuri WeTalk Business nta handi ibiyago nke n'ivyo ngira kamaro vyigeze bica byigeze bica atari ngaha. Hariho n'izindi business nyinshi cyane gose nagenda babwira. Mbere nagenda babwira ikindi kintu ndababikiye vuba cyane, ngiye kubategurira icigwa gihagurutse cishobora kuvuga nti jewe narabuze umuntu ashobora kunyigisha trading, ariko kuva nkurikiranye iyi video do A Z ndabonye yuko nshobora kuba menye trading a partir y'iyi video. Donc niyo ndiko ndayibategurira. Video ngiye kubategurira business igira kabiri ngiye kubabwira uyu munsi ni business yitwa Sprite Gigs. Iyo business ati ikogwa gute? Ndabibutse yuko nababwiye yuko imitahe ni ibiri kugira ukore iyi business ya Sprite Gigs. Ni telefone yawe hamwe n'amamega yawe, niyo mitahe gusa ukeneye kugira iyi business ushobore kuyironkamo n'amaburiburi $15 kundwi. Je le dis et je répète, kundwi. Ni wayikora ntuzobora umurundi wa mbere uyikoze ku butaka bw'u Burundi. Erikira kora abarundi batari bake, ahubwo gusa n'ivyabindi abarundi dufise ukuntu twikorera utuntu twacu, mugabo nanje two tundaheza nkadufindura nkacana tubazanira. Ubushize naberetse ingene ushobora gukora video ukoresheje Gemini, apana yuko muza muragenda hariya kuri za TikTok na za Facebook mukabona ama video ngo bayakoze kumutazi ingene bayakoze, mpita ndabapfindurira ivyo bintu nkabibazanira mukabimenya. Bumenye ntandi muri bu gukora atari kuri WeTalk Business. Alright, Sprite Gigs ati rero ushobora kuyikora mu buryo bumeze gute kugira ushobore kuronka izo dolari n'amaburiburi ziri hagati $15 $20 kundwi. Ushobora gukora gute? Ati nigiki gukora kugira ayo mafaranga uyaronke? Ni ibintu byoroshye cyane gose, wirigura bikora mugabo ntubihembegwa, ariko ngira ndabikwereke uburyo wo bikoramwo ukabihembegwa. Ati bikora gute? Muri Sprite Gigs icyambere umaze gukora account, nta kindi ubusigaye gukora usanga hariho amatashi, donc amataske, donc nibikorwa baba bashizeho ba nyine platform uza gukora, hanyuma wamara kubikora bakaguhemba. Ugasanga igikorwa runaka gihembegwa amadolari $0.07 $0.05. Ico ni gikorwa, ariko ugasanga ku munsi wandikiwe nk'amatashi nka 30 cyangwa 20, urumva yuko ari nk'idolari 3 ziza kuba zinjiye ku munsi. Kuvuga mu minsi 5 urumva yuko ari $15. Mu gihe uri umunyamwete, ufise umwanya, ufise telefone na connection imeze neza, ingiki igikorwa rero ndakurarikiye kuza gukora uyu munsi. Nasanze hariya muri kaminuza haba hari incabwenge zikomeye cyane, ziba zihishije hariya mwibaza ngo ziko zirarondera amanota gusa, ariko uyu munsi sigeze baba ariko bararondera n'amafaranga, kandi ndabankuragiye cyane. Donc iyi business uragenda umaze gukrea account umaze gukrea account usanga basize ko amataske, hanyuma ayo mataske nta kindi abavuga ati genda urabe iyi video twabamaje ko ibi nibi uyirabe iminota iyi, ugasanga ni nk'iminota nk'itatu cyangwa amasegonda ngahe. Hariho abantu rero bikunda kugora mu iyo bari koraraba video urashobora kuyiraba hamuvuga nti jewe sindiko ndakonsoma ikiri muri yo, ahubwo jewe target mfise nuko video iza guhera, ukacuyishira ku muvuduko umwe wa nyuma, hamwe video ya mara minota 10 ukacuyimara n'amaburiburi muri nka 3 minutes ukabuyejeje. Donc reka kumva yuko bakubwiye yuko video uza kwiraba iminota 3 ucyumva yuko ari kimego kirekire. Iyo video y'iminota 3 urashobora kwiraba mu munota umwe. Ivyo vyose ngenda ndabibereka hano kuri WeTalk Business. Nukuvuga uraravye
Igo kukorwa kimwe simisi yose berekana simisi yose uza kuraba video urashobora kubwira nti genda usharinge iki kintu ugishira kuri Twitter yawe kujya nyene wamushirako ibintu cyangwa ugishire kuri TikTok cyangwa ati create aka video ka TikTok ariko indani havugwamwo ibi nibi hanyuma uze kuba utahanye amadolari angana nkuko ayo yose akagenda rirundaniriza hamwe hanyuma maze kwirundaniriza hamwe ukaca wikebukanya account ya PayPal yawe cyangwa itabana account ya PayPal yawe ukayikubita ko y'amafaranga akaba katibukiye mu mufuko iwawe. Guys, hano ni kuri kaminuza itwigisha ingene dushobora kuronka amafaranga, so ubumenyi gusa no bumenyi butuganisha ku mafaranga. Telefone yawe yitunge rimwe nayo igutunge kabiri. Niya gukonsoma ibihumbi 100 ariko nawe uyikonsome ibihumbi 200. Voilà. Donc nizo business zibiri naribazaniye kuri uyu munsi mes amis, reka kwisangiza iyi video yereza abandi apana yuko twumva ngo kwabashomeri undi nawe niwe yambwiye nti yo mbonye mu dufaranga tuza kunshikira kuri LinkedIn nkakarikira nayo nkura muri Popo Live nkakarikira nayo nkura hehe na hehe aho hose nzogenda ndahababwira ati nkaca nsanga ku kwezi ndaronka $100 ntigeze mva muhira ati jencha mbona yuko ndusha umushahara wa muntu atonda buri gitondo kwa naka ati ahembwa ibihumbi 700 aba yabimusumbije uko nukuri ndakubwiye nawe birasaba yuko uyu munsi wijukira business za nkenizi ushobora guca amafaranga wiyicariye uri muhira everywhere you are. All right, meshereza novuga vyinshi sinoheza, reka ndindire ivyo muza kumbwira kuko aba ari byo tuza kwishurako. Ico mushikiriza cyose turagenda turakibako umuco hano muri commentaire. Ikintu kizotuma ndabahereza ibisumbibi nuko ibi navyo ndabahaye nimba muvyita bike mugenda kumukabihereza abandi kugira tubandanye tugira iki dusabikanya bike dufise. Subscribe no yibagire kamera uyibagire kugira amarogaritme adusanzarize igikorwa twumva twese turi kumwe. Alright, yarishando muri kumwe. Get rich or die trying, never stop learning. Alright.